Léif Vertrieder vun de lokale Veräiner, léif Membere vum Gemengerot, léif Kolleeginnen a Kolleege vun de Gewerkschaften, Dir Dammen an Dir Hären. Als Schäfferot ass et fir eis wichteg, dass mir den déi éischt fair éischt Mee-Feier aktiv mat ënnerstëtzen. Si gehéiert fir eis als feste Bestanddeel vun eiser Gesellschaft an huet eng historesch Wichtegkeet, déi mir domadder wëllen ënnersträichen. Fir déi, déi vläit um Wee virhinner deenen et opgefall ass, hu mer och de Meekranz erëm op d'Plaz vun alle Stengeforter Leit gehaangen op d'Gemeng. Erlaabt mir awer och virop, Iech alleguerten, wéi all Joer, Merci ze soen. Merci dofir, dass Dir Iech haut op dësem verreenten drëssten Abrëll Zäit geholl hutt. Zäit huelt am Fong all Joer, wéi elo schonn déi leschteg 50 Joer Traditioun hei zu Stengefort, den éischten Mee ze feieren. Eng Traditioun, wou mer de schaffende Leit gedenken an dem historesch gewuessenen haarde Klassekampf. Op dësem Dag Erënne mir un 1889, wou am Internationalen Aarbechterkongress zu Paräis mat Réckbléck op de Generalstreik vun dem 3 Joer virdrun zu Chicago an Amerika den éischte Mee als Kampfdag vun der Aarbechterbeweegung an d'Fuerderung vum 8 Stonnen-Dag ausgeruff ginn ass. Zënterhier huet en oft laangen an stengege Wee missten hannert eis bruet ginn, fir schlussendlech kontinuéierlech d'Aarbechts an d'Liewenskonditioune vun de schaffende Leit ze verbesseren. Dir Dammen an Dir Hären, fir déi meescht heibanne schénge 40 Stonnen Aarbechtswoch, 8 Stonnen Dag, Krankeversécherung, Indexéierung vun de Léin, eis Renten, Unfallrenten, Mindestléin an d'Aarbechtsrecht eng Selbstverständlechkeet. Eng Selbstverständlechkeet, déi awer leider net fest a Steen gemeesselt ass a regelméisseg a Fro gestallt ka ginn an och gëtt. Fir dass dëst net geschitt, gëllt et sech eemol am Joer Zäit ze huelen, sech dem Wäert vun der Aarbecht bewosst ze ginn. Wann ee sech awer d'Aarbecht, iwwer d'Aarbecht schwätzt, kënnt een awer och net dolaanscht, d'Verännerunge vun der Aarbechtswelt ze betruechten. D'Aarbecht, wéi mir se am zwanzegste Joerhonnert kannt hunn, wäert géint d'Mëtt vum eenanzwanzegste Joerhonnert grondleeënd eng aner sinn. D'fortschreitend Digitaliséierung wäert zu enger Verschmëlzung vu Privatliewen an Job féieren. Aarbechtsofleef wäerten optimiséiert ginn an d'Produktivitéit steigeren. Verännerungen, déi aarbechtsrechtlech eng Rei Erausfuerderungen op eis duerch. Bréngen, mee déi op mannst genau esou vill Virdeeler wéi Nodeeler mat sech zéien. Dobäi gëllt et virun allem, den Eenzelen virun de steigenderen Ufuerderungen un den Eenzelen ze schützen. Vive den éischte Mee vun eiser Säit aus als Schäfferot. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, am Numm vun der OGBL-Sektioun Äischdall-Atert sinn ech geéiert e puer Wuert ze soen. Lescht Joer huet d'Sektioun OGBL Stengefort mat 7 aner Sektiounen zu der Sektioun Äischdall fusionéiert. Um Virowend vun dësem éischte Mee solle mir un all déi Mënschen denken a Merci soen, déi mat hirem Asaz Ausdauer, Mutt a Bestriewe fir eng sozial Aarbechtswelt gekämpft hunn. Si der Klengbettner Musek, Kolleegen a Kolleegen aus dem Schäffen a Gemengerot, Dir Dammen an Dir Hären, léif Leit, léif Kanner alleguer. Ech si selbstverständlech ganz frou elo erëm hei offiziell dann d'Klengbettner Kiermes opzemaachen. Et ass jo schonn eng Traditioun, dass mer dat freides owes ëmmer maachen. Mir géiwen dann offiziell hei de Bändchen duerchschneiden. Ech géif déi Damme vläicht bieden, aus dem Gemengerot dat unzehalen a mir géife probéieren da mat der Schéier dat duerchzekréien. Dono sidd der selbstverständlech ganz häerzlech invitéiert, fir och nach e Pättchen zesummen ze drénken, deen d'Gemeng dann och offréiert. Ech soen Iech Merci. De Gemengerot an d'Musikante sinn invitéiert op Chamonix ze goen fir een Éierentour. Gudde Mëtteg léif Leit. Wéi der hei gesitt huet de Stengeforter Petanquesclub organiséiert haut déi véiert Manche vum lëtzebuergesche Petanque-Championnat. Hei regroupéiere mer elo déi éischt an déi zweet Divisioun zesummen. Déi éischt Divisioun, dat ass natierlech d'Elite vu Lëtzebuerg, déi ass esouguer representéiert um europäeschen Niveau mat ganz staark Spiller. Eise Veräin evoluéiert an der zweeter Divisioun an wéi Der hei gesitt, mir hunn ongeféier eng 250 bis 300 Spiller, déi ugetruede sinn. D'Saison geet Mëtt Abrëll un a si endegt Mëtt September an gëtt quasi all Weekend gespillt. Dat ass e super Fest, wou natierlech och z'iessen an ze drénke gëtt. An am Enn vun der Saison ginn dann déi Bescht vun der Federatioun geéiert. Zum Stengeforter Petanquesclub, deen ass gegrënnt ginn 2011. Mëttlerweil zielt eise Veräin eng 60 Memberen, dovunner 30 déi federéiert spillen. An hei elo zu Stengefort hu mer 5 Ekippen, déi an der zweeter Divisioun vertruede sinn. De Moment leie mer ënnert de Veräiner op der sechster Plaz am Classement général ënnert 22 an eisen Zil ass da fir Enn der Saison fir ënnert déi 3 éischt ze kommen. Säit 2011 schaffen d'Renée Schaber an de Jean-Paul Rollinger an de Fächer Geographie a Sciences mat hiren zwou Klasse vum Cycle 4 am Team zesummen. Si hunn am Kader vum Geographie-Cours mat hirem Video beim Concours Jeune Journaliste matgemaach. Hallo, ich bin jetzt schon seit zwei Wochen in Luxemburg, aber ich weiß noch nicht so richtig Bescheid. Könnt ihr mir mal was über Luxemburg erzählen? Ech mengen Lëtzebuerg huet eng Millioun Awunner. Quatsch, 700.000. Lëtzebuerg ass kleng, mee fréier war et méi grouss. Mee Lëtzebuerg huet och Nopeschlänner. Hei zu Lëtzebuerg ginn et keng Problemer. Dat stëmmt net, mäi Papp dee beschwéiert sech de ganzen Zäiten iwwert den Trafic. An oh Mann, déi typesch Lëtzebuerger mussen ëmmer meckeren. Das waren mir jetzt viel zu viele konfuse Antworten auf einmal. Können wir nicht rausgehen und die Leute fragen? Jo, dat ass eng gutt Idee! D'Thema vum Concours war Typesch Lëtzebuerg, e Land, seng Awunner, seng Macken. D'Kanner sollte selwer déi ënnerschiddlech Etappe vum Journalismus kenneléieren. Net all Äntwerte vun de Leit hunn eis zefridde gestallt, sou datt mir eis eegen Recherchë gemaach an Experten um Hëllef gefrot hunn. Mir hunn Leit no der Awunnerzuel an no de Sprooche gefrot. Matten an Europa. Au centre de l'Europe. Däitschland. L'Allemagne. D'Belsch. La Belgique. La France. A Frankräich. Tëschent 5 an 600.000. Sou eng 600.000. Ongeféier eng hallef Millioun. On doit être à 570 mille. 500 mille, non? Eng hallef Millioun. Eng hallef Millioun. Richteg ass, datt Lëtzebuerg laut dem Statec um éischte Januar 2017 ronn 590.700 Awunner hat. Lëtzebuergesch, Portugisesch an da Franséisch. Anglais, luxembourgeois et français. Franséisch. Lëtzebuergesch da Franséisch, Portugisesch, Italienesch. Ech géif soen Lëtzebuerg, Franséisch, Däitsch, awer och nach Englesch an ech géif soen och Portugisesch. Mir hunn och gefrot, firwat Lëtzebuerg sou kleng ass. Mir huet groussen Deel un d'Belsch ginn. Well mer fréier eng hollännesch Provënz waren. S'est réduit à partir de la deuxième guerre. Well mer gedeelt gi sinn. Wéini war dat? 1900 an. Mee eis Recherche huet erginn, dass d'Leit bei dëser Fro zimmlech falsch louchen. 1659 sinn Deeler vu Lëtzebuerg u Frankräich komm. 1815 kruten d'Preisen all Lëtzebuerg Gebidder ëstlech vun der Our a vun der Sauer. Dunn ass Lëtzebuerg e Groussherzogtum ginn. 1839 krut d'Belsch de westlechen Deel vun eisem Land. Mir hunn d'Leit no de bekanntesten Sehenswierdegkeete vun eisem Land befrot. D'Gëlle Fra. Déjà rien que la ville de Luxembourg. De Palais. D'Kasematten. Veianer Buerg. On a toute la Moselle avec les vignes. Iechternach. Zu Esch-Belval, do ginn et nach esou Héichiewen. Fir erauszefanne wéi eng dann elo déi Top 5 Sehenswierdegkeete sinn, hu mir dem ONT eng E-Mail geschriwwen. Hei elo hir Äntwerten. D'Schlass zu Veianen, de Musée Dräi Eechelen an der Stad, de Mudam an der Stad, den amerikaneschen Kierfecht zu Hamm, d'Al Stad an d'Festung Lëtzebuerg. D'Fro no bekannte Persounen aus eisem Land konnte vill Leit eis beäntwerten. Den Xavier Bettel. Ben le Grand-Duc, il y a Monsieur Asselborn, Monsieur Juncker. Juncker. Den Andy Schleck, den Asselborn Jang, eise Premier, de Bëttel, eise Groussherzog Jean-Claude Juncker. De Fränk Schleck. A wat ass een typescht lëtzebuergescht Iessen? Bouneschlupp. Judd mat Gaardebounen. Judd mat Gaardebounen. Judd mat Gaardebounen a Kachkéis. Bouneschlupp an Ierzebulli. Mir hunn och no den Traditioune gefrot. J'en connais pas vraiment, deet mer leed. Liichte goen. D'Sprangprëssessioun, d'Oktav, d'Fouer. Eemaisschen, Buergbrennen. Den Här Alain Atten huet eis per Telefon op eis E-Mail geäntwert. Laut him ass d'Schueberfouer déi beléiftsten Traditioun vun eisem Land. Ënnert anerem ass d'Buergbrennen och nach eng weider Traditioun déi vill gefeiert gëtt. Vun deenen chrëschtlechen Traditiounen huet d'Oktav bëssi u Bedeitung fir d'Bevëlkerung verluer. D'Sprangprëssessioun gëtt awer dergéint nach vu ville Leit gefeiert. Zum Schluss hu mir d'Leit zu de Problemer vum Land, zu de Vir an Nodeeler vun eiser Gréisst an zur Awanderung befrot. Als Ofschloss zu den Themen hu mir zwee Politiker, de Sammy Wagener an Jean-Marie Wirth befrot. Il y a des problèmes au Grand-Duché? Je savais pas. D'Educatioun vläicht kéint bësse verbessert ginn. Nach de Problem vun de Réfugiéen. Je trouve qu'il y a trop trop de constructions, beaucoup de voitures, beaucoup beaucoup de monde. E Wunnengsproblem an e Verkéiersproblem. Aarbechtsmarché a Wunnenge fannen. Mir brauche vill Leit, déi op Lëtzebuerg schaffe kommen. Déi Leit wëllen och zum Deel hei wunnen. An doduerch hues de natierlech eng héich Demande, fir um Wunnengsmarché nach en Appartement ze fannen oder en Haus ze fannen. Een dee seet, ze vill Trafic, huet e vollkomme Recht. Et kënnt een awer och den Zuch an de Bus huelen. Deier Wunnengen ass richteg. Et ginn och vläicht aner Methoden, an do ass d'Politik gefuerdert natierlech, fir Wunnraum ze schafen. Dat si Leit, déi hu vill méi grouss Problemer wéi mir hei zu Lëtzebuerg. Jidderee kennt bëssen jiddereen. Et ass e schnell ronderëm gefuer am Land. Et huet e keng laang Aarbechtsweeër. C'est moins lourd à faire bouger les choses. Do sinn d'Weeër méi kuerz, alles. On fait peu de kilomètres et on trouve tout. Dat heescht, d'Leit kennen sech och. La tranquillité n'est plus, n'est plus là, voilà. Mir sinn och op déi aner ugewisen. A Wierklechkeet hu mer net vill ze soen. Et ass besser, mer halen eis e bësse kleng. Dat huet e Virdeel, wann s de klengt Land bass, du fënns direkt iergendeen, sief et e Politiker oder soss iergendeen, un deen s de dech kanns wenden, deen der och relativ séier kann hëllefen. A mer hu kuerz Weeër. Mir kënnen jiddweree matenee schwätzen, mir kennen och jiddwereen. Mir hunn der gebraucht an de Minnen. Do hate mer net genuch Leit, déi schaffe komm sinn. Du si mer se siche gaang. D'éischt d'Italiener an dunn d'Portugisen. Ja, well se hei gutt bezuelt ginn. Ont dû faire appel à des spécialistes. Parce que c'est un bon pays. Well se hei eng gutt Pai kréien. Fir hei ze schaffen. Mir wären net haut dat, wat mer sinn, wa mer déi Leit net alleguerten hei op Lëtzebuerg geruff hätten. An haut, doduerch datt et eis alleguerten esou gutt geet, si mer natierlech Ganz attraktiv fir fir all Leit aus ganz Europa. Mir hunn se fréier an de Minne gebraucht, mir brauchen se haut och nach. An do mengen ech ass et flott, wa mer déi Leit hunn, déi eis hei hëllefen, fir eis Gesellschaft ze kompletéieren. Kënnt Dir eist Land an 3 Wierder beschreiwen? Petit, joyeux et gris. Multiculturel, plurilinguisme et qualité de vie élevée. Kleng, räich, interessant. Petit pays, bien géré, sympathique. Kleng, schéin an international. A wat ass dann een typesche Lëtzebuerger? De sture Kapp. E bësse konservativ. E feine Mënsch an wou ech ëmmer staunen, datt e multilingue ass. Dat. Il est un petit peu fermé sur lui-même, mais si on fait des efforts, on peut faire connaissance avec lui. Roueg, konservativ, Einfach. Als Ofschloss kann ee soen, dass eist klengt Land vill méi ze bidden huet, wéi ee vläit am Ufank giff mengen. Lëtzebuerg, e Land mat méi wéi enger Facette. Dëse Bäitrag huet an der Kategorie vum Cycle 4 den éischte Präis vum Jury kritt.